Me a ungil tutau, Mister Moses, me a kemiu el members er a media el kuk el join er kid er chelecha el ongedei el ureor. E kemiu a medengei el bek el ongedei el ureor e ng ngar er ngii tia kid el kora press conference, me kede kuk kora ousbech er tia kid el techall e kuk brief er a rechad er a beluu me a okiu tia kid el program er kid e ng sebeched el kuk share a ikel information el government me a ikal rechad el oureor er a government a mengetmokl er chelecha el taem. Me chelecha el tutau a uchei er a ki bo mkora kuk ouchais a ikel ngar er ngii el ureor er chelecha el week. E me di doba tia el techall e di doureng er a ungil sils el mo er a rebek el chad er a Belau, tokuni a Ibedul me a Reklai me a Rubekul Belau, me a dirrek el Mechesil Belau, Bilung, me a Mechesil Belau, me a dirrek el leadership er a beluu er a Belau, er a Senate me a House, a governors, a rokui el chad er a Belau, kede kmal oureng a ungil sils el mo er tir, e dirrek el kmal oureng a suliu a rechad er a media el kuk sebechir el mei me kede kuk ngar tia kid e aki rullii tia kid el briefing el mei er a rechad er a Belau. Mister Moses, chelecha el tutau a ki di mo ouchais a kmo, kuk di mo open er tia el program er kid e a Press Secretary er kid er a Olkeriil a mo meskid a update er a bebil er a event me a tekoi el happening er chelecha el week. Me a di bo kumuchel el uase tia el mo merek el Sunday, kede mlo close er sel ua el Belau, tia el mle ta el Sunday el Belau Games. Me ng dirrek el soad el oba tia kid el techall e extend er a congratulation, a klou el congratulation er kid el mo er tirke el team sports, me tirke el individual athletes el kuk mlo sebechir el me a gold er chelecha el, me a medals er chelecha el mlo merek el Belau Games. A kurrenges e ng kmal mle budech el Belau Games, kmal mle ungil a competition, mle klou a involvement er a ngelekel Belau er a tekoi er a sports, me kede kmal oureng a saul kirel sel tirke el kuk mle organize er tia el mlo merek el Belau Games, me kmal mle ungil el mo lmuut er tia el mlo merek el Sunday. E kede mlo close er ngii er a gym er kid er a tia el National Gym. E since e kede kora ngar er a tekoi er a sports, e dirrek el kuk di kuchais er tia el ta er a tekoi a elii e ng mla er ngii a buik el mes er kid er a obis er a president. Ngka ngklel a Dian Sadao. E ngkang a mle ouchais el, kom locha medengelii ngike el buik er a Belau el mle draft el mo er a Pittsburgh, me a Bligh Madris. Ngka a ochellel ngike kid el buik, ng ua el kora ochellel ngike el buik, ng ka first cousin, ng di ng ouchais el kmo se ng mlo sebechel el contact er ngii e ng ouchais el mei el kmo se mo osiik a rolel e bo lsebechel a Belau, a kabelment er a Belau el contact er ngii. E ng ngar er ngii a program el bla lsiseb er ngii ngka el buik el Bligh, ngka kid el Bligh Madris. El omekedong er ngii el kmo se More Than a Game. Tia el More Than a Game a non-profit el organization el one er a athlete el Jordan Johnson, me a milechelii. El moktek er ngii a ua lolisiich a communities el okiu a tekoi er a sports, e inspire a remekekerei el ngalek me a dirrek el olengeseu a ikel kora, ng diak di el bo er a tekoi er a sports, ng dirrek el olengeseu a tekoi er a social development. Me a ungil a moktek er tia el program. Tirka kora milsuub er tia el program er a internet me ak mlo er a ngka el buik, ngka kid el Dion Sadao el ochotii tia kid el website er ngii. Me ng elii ak mlo er a internet me ak omes er tia kid el omesodel tia el program. E kmal kora mlo feel el kmo se tiang a ta er a program e kede kmal oureng a sulel ngka kid el buik er a Belau el Bligh Madris. El ua el kora mla extend er a offer er a support er ngii el mei er kid a rechad er a Belau, me se ng okiu a membership er ngii el mo er tia kid el organization, e ng soal nguu tia el program el mei er a Belau. E a bebil er a benefit el sebechel el kmal mei er a Belau a sebechel el ngosukid el develop er a field er kid, tia el baseball field er kid, kuk sport er ngii a baseball. Me ng soal nguu sei kid el kuk tia kid el program el mei er a Belau, e merekong e te help el develop er a sports, baseball program er kid. Me a elii ak mle send er a email el mo er ngii el ua ak establish a contact el obengkel. Ng dirkak check a email er ngak er a chelecha el tutau, ng di, I'm sure ng he's expecting er sei kid el kmal kora communication er kid el mo er ngii, me ak mla communicate el send er a email el mo er ngii, e sel bo el se er a edei el ki bo mkora kaudengei, me sei a ikel telengtekil tia el program, me aki dirrek el me report el mei er a rechad er a media a progress er tia kid el kuk effort er kid. Ngka el buik a dirrek el ouchais el kmo te mla mo er a rua Puerto Rico, me aika kid el Cuba, tia ikel rokui el beluu el kora ngar er ngii a athletes er tir el mo er a rua, bla el recruit er tir el mo er a Merikel. Tirke kid a melai er tia kid el program el mo er a ike te develop a program er tir me a uchul me ng dirrek el kmal mo mesisiich a tekoi er a sports el mo er aika kid el beluu. Sei kid a kuk di soak el share er ngii el mei er kid er chelecha el tutau. E dirrek el di kuuchais el kmo sel chelecha el week er a lmuut er a June, early June 25th el mo 27. E ng ngar er ngii sel kuk workshop er a combating financial crimes. Tiang a joint effort er kid me a Vice President, me a Minister of Justice, me a dirrek el US Embassy. El oureor el obengterir a US Department of Justice, me tirke el ngar er a rua FBI, tirka el FBI, me ng ngar er ngii a members er a FBI el ngar tiang me el conduct er sei kid el workshop. Ng ulemuchel er a elii, tirke el rokui el ngar er a law enforcement a attend er tia el workshop. Ng ngar er ngii a rechad er a llach er kid el dirrek el ngar tiang e mlo attend er ngii er a elii, me te ouchais el kmo se ng kmal kora ungil workshop, e it's something el dirrek el mo benefit a urerir tirka kid el chedad el ngar er aika el obis er a law enforcement. Tia kid a sel ua el kora program er tia kid el workshop el ngar tiang me ak dirrek el mo share er ngii el mo er a media, me I'm sure ng dirrek el mla mo er a attention er a members er a media. Mister Moses, dirrek el ngar er ngii a ikel bebil event, e bai soak el nguu el mesa techall a press secretary er kid me ng kuk mo osmaod sel tekoi er a tia el Bakamotu me tia el merael mei el Constitution Day. Ng ngar er ngii a kuk ki plan el kirel a ureor el kuk mo kirel aika kid el teblo el event el merael mei er chelecha el merael mei el Sunday. Me di kuk mei er tia kid e kuk nguu a olekingel el mesa press secretary me ng kuk bo el update er kid er aika kid. Kom sulang. Sulang a Chief, e di douchais er a rechad er a media me a rechad el ourrenges el kmo sei kid el bilas el domekedong er ngii el kmo Bakamotu, tiang a fully sustainable el vessel el ngii a diak el kora beches el dechel el bilas a lechub el ua ika el bilas el omesil. Tiang a tilketekii el di ua ika el mlai er a daob, ika el meklou el mlai er a daob. Ngii a lomeskid a organization el domekedong er ngii el kmo ng Okeanos Foundation for the Sea. A kmeed el ngar er a eru el rak er a mla me mong a President Remengesau a mlo er ngii a techellel el ngar er a sel UNGA er a New York. Mlo chedecheduch ngii me tirka kid el chad er a organization el uase bo lengar er ngii a techellel Belau el kuk ousbech er a ta er aika el bilas. Me ng tekilengei me ng sei kid el mlo tekoi me a MOU me aike el rokui el babier a mirkedmokl e te mlo start el meleketek er tia kid el bilas. A Belau a kmal mle klou a involvement er ngii me te mlo er a New Zealand, sei kid el beluu a lengar er ngii el omeob aika el bilas, me ng mlo durokl a Mister Samil Beouch er a obis er a President a mlo me ng omes er a teketekel tia el bilas. E after a year, year and a half later, sei kid el tilobed er a New Zealand, e sail el mo er a Vanuatu, e ngar er a Vanuatu el mo er a Pohnpei, e ngar er a Pohnpei, sei kid el tobedal el mo er a Belulechab, e kede expect er ngii el mei er a next week. Tia el bilas a sebechel arrive er a between July 3 el mo er a July 5, me a di mo er a eolt. Me a lolengit er a bek el chad me di loluluuch el kirel tia, el omerolel tia el bilas, le crew er kid el chad er Belau a ngar er ngii a Samil Beouch, James Andrew, me a Baksib Lesam. Tirka el tedei el buik a mla sail a 4,000 miles el di ousbech er a iars. Tia el bilas a dirrek el oucheluch aika el cheluch er a Belau, aika el coconut oil. E dirrek el telecholt aike el video er tir, e ng kora mla er ngii a meses el eolt me a ringedaob, ng di te mla, te merkur er a Belau. 4,000 miles a diak el kirel el tekoi me kede kmal semeriar er tir a lemei. A uchei er a kulemolem e di kuchais el kmo tia el bilas sel lemei e ng mo klou a urerel el oltak a klalo me a rechad el tokuni mo er aike el mekekerei el beluad er a Sonsorol me a Techobei. E a kabelment a dirk melemolem el osiik er a mo director ngike el mo oungerachel el mo oungerachel er a operation er tia el bilas. A urungulel a organization er a Okeanos me a kabelment er a beluu er a Belau a telbiil el kmo tiang a mo olengeseu er a beluu er aike el rokui el ousbech er a ua tekoi er a kar me a hospital el mo er aika el outside, outlying states er kid. E dirrek el kirel el mo er ngii a sustainable financial mechanism er ngii. Sel udu financial mechanism, ng kirel ngar er ngii a mo sebechel techellel el mengerker, me kot el uchul e ng klebokel el bilas, diak lolekngemed a cheluch, ng diak lousbech a cheluch, ng ousbech a cheluch er a Belau. Ng ousbech a cheluch er a coconut oil. Me ng kmal kekerei a lousbech er ngii el remurt. Sei kid a mo klou a techellel er a moker me a dirrek el mla show interest el mo olengeseu er a operation er ngii a Palau Visitors Authority. Dirrek el Hatohobei State, Sonsorol State, Kayangel State, me a State er a Ngeaur. E Chief, e di douchais el kmo tia diak el di le bo el chimong, a President Remengesau a mla dersii a urungulel el uase a lsekum a Belau a mo successful er a implementation er a operation er tia kid el kot el bilas, e ng sebechel el mo er ngii a techellel a kabelment a mo olengeseu el kuk mla lmuut el bebil er a bilas el me olengeseu er a Belau. Kid a di medengei er a cheluchul a ert me a cheluchul a bilas el transport, me a telkib el kot er aika el mekekerei el state a afford er sei kid el cheral a cheluch el simply a kuk loltak er a di mekesai el chad me ng mekesai a oleng e ng kmal mo meringel er ngii a operate er a el uaisei throughout the whole year. Tia dirrek el kmal diak lokol mo klou a ngesuil el mei er a tekoi er a transportation er a beluu er a Belau. Tia el moktek er a Okeanos a kid a di medengei el uase a tia el mekemad against er a climate change el urungulel a beluulechad, e dirrek el ta er a priority el urungulel Belau a kot el klou el source er a global warming me a climate change a tia el lousbech a cheluch el melull el orrurt aika el meklou el transportation er kid. Me kede nguu er a tekoi er a transportation er a skoki, e ng ta er a kot el klou el omecheluch er a global warming, a ongeru e ng transportation er a daob, a cheral a shipment, me a oltak er a passengers el mer tia kid el region er kid el Micronesia, a dirrek el kmal klou a le contribute er ngii el mo er a global warming. Tiang a think big, start small kind of effort er a Okeanos el mla mebii tia el one of a kind el mlai el mo sebechel el oltak a uleklou el mo er a rechad through aika el mekekerei el islands er a Pacific el diak loleseb a cheluch e diak el contribute el mo er a global warming. Aika ng ngar er ngii a meklou el type er ngii, ng di tia kid el vaka motu, tiang a ngklel a Okeanos Palau, 50 feet in length, e 20 feet a width er ngii, cruising speed a 8 knots, 8 knots, el lousbech a solar, biofuel el ngii a coconut oil, e dirrek el lousbech er a wind. Me ng bekerurt el bilas, otekir a klou, otekir a 3 tons of cargo, e eight a passenger, four a crew, e 12 el bunk beds a ngar er ngii. Tiang a rruul er a kerrekar, dirrek el kmal mesisiich el kerrekar. Ng di douchais el kmo ng mla mo er ngii a meeting er a obis er a President me aike el chelechad el ngii a mengedmokl er a welcoming ceremony el mla mo terrekokl el kmo ng mo July 6. Komeng, a mla mo terrekokl el mo July 4th. July 4th me a obis er a President me a Micronesia Voyaging Society er a beluu er a Belau a mo kaingeseu el mo kudmeklii a ceremony el mo receive er tia el bilas a lemei el di mo er ngii er a drop off er a July 4th er a 3 o'clock er a tutau. obis er a president a dirrek el mo dmokl el uasei tiang a mo ta er a bilsengel Belau me kede mo provide a ikel rokui el domekedong el kmo ng traditional protocol a dolsiseb a mlai. Me kede kmal invite er a rebek el chad, a invitation a mla tuobed, me a omngai invitation, please, me RSVP, e mei er a obis er a president, me a dirrek el obis er a Palau National Marine Sanctuary. E di douchais el kmo tia el bilas a dirrek el mo osiik er a mo captain er ngii, mo okiu a ngeso er a Micronesia Voyaging Society me a Okeanos Training Center el ngar er a New Zealand. E kede mo osiik er a captain a ngike el kot el kuk mla mo semong er a teletelel tia el bilas, of course, a Samil Beou a ulebengkel tia el bilas er a lestart el meleketek er ngii el me chelechang. E mla mo ngii tirke el two el crew, ngii a James Andrew me a Baksib Lesam, e kid a mo osiik er a mo captain el kirel mo certified er a New Zealand, e merekong e me mo sebechel el mo captain er tia el bilas. Engdi el chelecha el mei er Belau, e ng ngar er ngii a captain el obengkel el buik er a Vanuatu, el bla lecertify er ngii a Okeanos me ng obengkel a tia el bilas el mei, ngii me a rua Samil, me ng ngar tiang el di mekngit a betik er a captain er kid. Ng omeng di keiak betik er a ngklel tia el babier. Engdi first name er ngii a Pea. Mo sebechel el me train er a rechad, te ngar er ngii a existing el chad el omekall a mlai er a from the Micronesia Voyaging Society. In fact, se kid el July 4th, e te ngar er ngii a mo graduate from the Micronesia Voyaging Society el mo meduch el omekall a mlai, e kuk certified er a Voyaging Society er kid el mo sebechir el mo part er tia el crew. Se kid a mlo sebeched el ouchais er ngii el kirel a chisel a Vaka Motu er a Okeanos el mei er Belau. E di douchais a chief el kmo a planning a dirk merael er a Constitution Day er kid er a beluu er Belau, ngii a 39th Constitution Day, el ngii a July 9, me a de medengei a bla lenguu a obis er a president, a ng mo er ngii a ceremony er a Olbiil er a Kelulau er se kid el tutau. As we get the program development el mo ungil, e mo sebeched el mei er a next press conference e kmal mo ungil ko makals mo di a tia el 39th Constitution Day event er kid er a rechad er a beluu er Belau. Di douchais el kmo a kuk kora ua el bo el side event er a Constitution Day er kid el July 9, e a First Lady er a about a year and a half ago, First Lady Debbie Remengesau a mlo er ngii a techellel el meet er a ngelekel a Reverend Jesse Jackson, ngka el civil rights activist, ta er a kmal el semong el chad er a tekoi er a human rights me a civil rights er a beluu er a Merikel. A ngelekel el Jacqueline Jackson a mle di uldars a ikel dechal me el mei er a beluu er a Belau el obengkel a First Lady el uase ng soad el kaingeseu el ng melechesuar a, ng ngar er ngii er a Merikel er a South Carolina, ng di ng melechesuar sel lsekum a kuk siukang a remiid er a ta er a beluu, e ng telkib el mo meringel a bo loltaut a urungulel a beluu er a ngar er a medad el taem le ng ua el bla leriid a siukang er a, ng diak el iuul el mo er a remekekerei el ngalek. Me sei kid a moktek er ngii el mla volunteer el mei er a Belau el me olengeseu er a moktek er kid. E a mo techellel a mo oureor el obengkel a Ministry of Education er a kuk kora mo beches el curriculum el mo er aika el classroom el olisechakl er a siukang er a ngerechelel a redil me a sechal. Ng Constitution Day me ak kmal di mo ochotii, lmuut el mo omeklatk er a rechad el kmo se a Belau a ta er a kot el kuk mlo ngodech el beluu el constitution er ngii a kmal highlight e honor er a siukang er ngii el ngar er a chelsel a constitution er kid. Sei kid el kuk bo el dolechesuar el uase alta kede locha orreked a tekoi er a siukang e diak doliu el mo er a rengeleked. Alta ng locha kired el olsiseb er a siukang er a chelsel a skuul, me ng mo er ngii a omesuub er ngii er a chelsel a skuul, sei kid a moktek er a Ministry of Education, e dirrek el kmal obengkel a First Lady el invite er a Miss Jacqueline Jackson el me olengeseu er a mo beches el curriculum el bo el introduce er ngii a MOE er a next school year. Ngar tiang el ngar er ngii a full day workshop, one day and a half el workshop el obengterir a re sensei me a re principals, me a chief me a re directors er a MOE, el kuk mo olecholt a uldesuel el uase ng kuk mekerang e mesmechokl er sel ikel belual er a South Carolina, el uase ng kuk mekerang a mla mo benefits er a tekoi el loruul throughout the whole year, many years of her career. E dirrek el mei e kuk soal subii a teletelel Belau el uase ng mekerang a mo mekerang a bo lsebechel el kudmokl er aika kid el tekoi. Ng kora di mesa aika kid el chief me ng ngar er ngii a kuk questions. Meskid a kora di ki, kede bo el kora, background er a. Me di kuk ouchais er a Miss Jacqueline Jackson, American educational policy scholar, expertise er ngii a ngar er a international education system. Ngkang a obang a doctorate er ngii, of course, PhD. Ng di assistant professor er a social sciences er a Claflin University. Ngii a small, kekerei el college el ngar er a South Carolina, traditionally ng college er a remechedelkel el chad. Me ng sei kid a career er ngii, ng dirrek el oba masters er ngii er a biological sciences, me a master's degree er ngii er a sociocultural anthropology. Ng dirrek el mo techellel sel mei ngar tia er a July 8 el mo July 12. Mo er ngii a techellel a First Lady mo obengkel me a Minister of State Faustina Marugg. Mo er ngii a techellel el mo meet er a Mechesil Belau, e dirrek el mo tuobed el mo er a ng soal mesa klebekelel Belau me kede mo nguu el mo er a ikal chelebachebel a beluu er Belau. E dirrek el mo oldingel a mesei, e ng soal el mesuub el uase kemiu kom mekerang a mo smechokl er a tekoi er a mesei er kemiu er tia el kuk threat er a climate change, e ngerang a ngerechelir a redil er sei kid el tekoi. Ng betok a activities er ngii el mla mekedmokl el obengkel a First Lady me a lemei, it's gonna be a fruitful trip for her. Me kede kmal mereng a sulel di odars a temel, di ngii el melai a ticket er ngii el mei, me a blil, e olengeseu er Belau, e Chief of Staff. Kmal mesulang. Kmal mesaul e Press Secretary, Chief of Staff. A le kuker er a bebil er a ker e ng sel Okeanos Palau. Se ng tela el chad a ua el crew er ngii? El a crew a four. A four? Four. E ng eight a passenger. E le tirke el tedei el buik er Belau el currently el oureor er sel bilas ng diall, ngera deruchellir? El a te crew, ng sebechir el crew member. Sei kid el mlong e ngar er a training, te mlo er a April a Samil, me a James, me a Baxi a mlo er a April. E mlo er a February, e ngar er a training el mo April, e merekong e mlo sebechir el tuobed. Mlo betok a trials el test at sea er a medal a Auckland, New Zealand Harbor. Me te mlo er a betok el trials until e te mlo ready. Te tuobed el obengkel a Captain Peia er a buik er a Vanuatu, e sail er a E le kmal ungil ngar er ngii a techall er a mo osiik er a mo captain, tirke el mo ua navigator officer, me a engineer, me a dirrek el toktang a kmal require ngar er a diall el sikinseng mo meketeketang el diak el ngar er a beluu. A captain a, of course, ng telkib el kemanget a training er ngii. E me sei kid, tirka kid a first el weekend el mla finish er sel first stage er a training el mo crew. Me ng sebechir el qualify el mo er a training er a captain. Le ng kirem el so many hours of sailing er a open sea, e mo qualify el mo captain. A lak el with tirka, ngar er ngii a betok a rengeleked el certified el captain a diall, ak medengelii a toktang Akitaya, me tirka el kuk meklou el chad er a beluu er a Belau el sebechir el mekall a diall. A dirrek el qualify el mo captain er tia el Sel kmal kora main el moktek er tia el training el mlo er ngii a Rosamil a ua el train er tir el mo sebechir el upkeep er tia el diall. Ng ua ikel dilu el kora ng tiang a powered by wind, powered by solar, powered by ika el biofuel, ika el lluch er a lius. Me ng kirir el mo understand a ikakid el rokui el component er tia el diall me ng mo sebechir el ua el upkeep er ngii, e osisiu el taem e te operate er ngii el, e kid a osiik er ngike el mo ua bo el captain el ngii a mo sebechel me a navigate el ousbech er tia ikid el bakamotu. Kede kora dirk ngar er a uchelel sei kid el development er tia el program e hopefully ng mo er ngii a rengeleked el mo sebechir el soiseb er ngii e build their capacity el mo sebechir el operate er ngii. Me ng mesaul e Chief of Staff, e chelechang a kuk mo er a tekoi er a sel training er a klebulis, a law enforcement, FBI. Kede er a se Federal Bureau of Investigation, a olengeseu el. Se ngak a kot el oumera el uasei a tekoi er a crimes me a derrengerrengel a kmal advance. Me ng kirel a rebulis me a ikel kuk ngar er a investigators er a beluu er a Belau el mo advance er a technology, el mo oltirakl er a technology. Me a tia el training a mera el kmal proud er ngii, ng di a ikel kuk mo dongu el ousbech, accurate a ngar er ngii a dongu me a lechub e mo er ngii a ua donation er a dongu el ousbech el el solve a crimes, te kuk ikel crimes el mle happen er a kmeed el 10 el 20 el rak el mla me mong. As you know, kid a limited a resources er kid me kede blechoel rely er tirka kid el development partners er kid, a rua Merikel, me a ikel agencies er a Merikel el okiu a ngeso er a diak di el technical assistance, me a dirrek el assistance er a rua dongu me. Me ng okiu a ungil klausechelei er kid me a Merikel, e aika kid a bebil er a effort el obis er a Vice President me a oureor el obengkel a embassy er a Merikel, identify aika kid el need er kid. E tirka kid el chad sel lemei el train el diak di el conduct a workshop el lorael, te conduct a workshop e dirrek el assess er a capacity er kid me a ikel ngelsengesed er a kuk tekoi er a dongu me a tekoi er a technical, me ng sel lorael e te sebechir el ngar er ngii a idea er tir el kmo se kemiu a ngera kom ousbech me a diak me ng aika kid a mo bebil er a basis er tia el workshop, ng diak di mle kuk di conduct a workshop el, te dirrek el part er ngii a help er a assessment, le kid a okiu tia el JCM, e a Vice President a dirrek el mla ngii el ongtir er a Belau el kirel a tekoi er a security, diak di el security er a financial security, me a dirrek el security er a homeland er kid el dirrek el kired el ousbech a klou el support me a aika kid el partnership er aika kid el meklou el beluu el kausechelei el olengeseu er kid er aika. Me a ungil el Chief of Staff, kede di a tekoi el assessment. Tia el lsekum ngera el tekoi me merek a tia el workshop e meruul e me tirke el require a ua, for example, a crime lab. El ngii a lsekum ng diak er kid e ng sebechir el ngosukid el rullii a crime lab er kid el mo state of the art, me ng diak dousbech er a mo er a ikrel Belau el mo ua el olengeseu er kid el skeng me a lechub e kede siraber a evidence el uasei tiang a tela er kid el mekerang, mekerang, mekerang. Kede ng ko er ngii. Ng uaisei, e tia diak el beches, el tia mla ngar er a discussion er a leadership, me a president ng dirrek el mla brief er a kuk sei kid el kuk lacking er a capability er kid a tekoi er a crime lab. A lab a dirrek el sophisticated el program, ng require a rechad el sebechir el dirrek el ua el kora scientist el dirrek el sebechir el omes aika, analyze aika el result me ng diak di el facility me a equipment. Me a rechad me ng kired el dirrek el build er sei kid el ability er tir el mo sebechir el operate e manage aika el laboratory me. Meantime, e sei kid a ua el kora ngar er ngii el cheldecheduch el obengkel a Guam, me ng ngar er ngii sei kid el ua el kora collaboration er kid el obengkel a Guam lab. Engdi continue a assessment er a rechad er a Ministry of Justice el omes el kmo sei, at what point e ng mo sebeched el kuk omes er a acquiring our own lab, me a train our own people el mo manage sei program. Okay, me ng saul e. Kuk mo er a rechad er a media, Kambes? Rik, Olkeriil, ke mle mention er a speed er sel Okeanos Palau el 8 knots, me ak kuk di wonder el uasei, se ng ulekum kede tuobed er tia, e te mlo er a Sonsorol e ng locha ua ngera a klemengetel taem me kede te mlo er a Sonsorol. Se mla ta el kirel, dirkak el delii a captain me a lechub el chad el omekall, ng di 8 knots a ng tuobed er tia e ng sebechel ngar er a 2 or 3 days. Oi. Ng di 8 knots a cruising speed. E ngii a lmuut el mo bekerurt er sei, especially sel louyars, e ng sebechel el ngelakl er sei a lsekum ng ungil a eolt. Actually, ngike el mla ngii el redil el omtechei er a Okeanos el mla er tiang. Ak uleker er ngii, tia kid el question, e ng kmo sei, with that speed, e ng less than 2 days, e kede mla reach a Sonsorol. Ia, ak medengei el uasei se mo er a kmal mo, ko uasei kmal mo mechesang a, le me kmal mo mechesang a urerel aika el bilas. Me ak uasei ng locha ngar er ngii a schedule el mla mekedmokl el uasei a le me ng mo ua ngera kudem er ngii el mo er a rua Sonsorol, me aika el chelecha el taem kede medengei el uasei ng ngar er ngii a budget el olengeseu a olidiu el mo er aika el beluu er chelecha el taem. Chelecha el me ng kom kuk mla omdasu el kirel sei, ngar er ngii a mla mekedmeklii. Aki dirrek el omtab er ngii e Kambes el kmo sei, chelecha el mei me ng kora mo ua el diak el sal klou el udoud a dongoit er ngii e sebeched el mo er a aika el iungs. E kumdasu e ng locha mo telkib el mekdekudem me a President a kora omtab el kmo sei a bo lsebechel every month el ngar er ngii a trip el mo er a Southwest, ng dirrek el di mo oureor er a demand er a rechad er a beluu me a tia diak di bo el provide a transportation el mo er a rechad er a beluu. Tiang a dirrek el bo de offer er ngii el mo er aika el tour agencies me a rechad el operate a tekoi er a rua tourism. Me a lsekum ng ngar er ngii a reokiak er tir el sorir el mong e ng sebechir el mei, e ng ngar er ngii sel ua el kora fee schedule el bla el establish er ngii el mo er a commercial me a sei kid a dousbech er ngii el dirrek el ua el kora help el create a revenue source el mo sebechel sustain er a operation er tia el El di outside er a kid el bla de discuss er tia el liga. Ak mesaod tia el, kuk er tia el tekoi er a housing. A president a mla sain, se a June 12 a president a mla sain er a llach. E okiu el sel ng mla tebedii a Executive Order number 4-25, el appoint tirke el members er a National Housing Commission. A kuk tekoi el mla tuobed er a Olbiil a uasei, ng kora lomes er ngii, ng ua lak el, te kuk mle expect el uasei a president a locha mo submit a ngakl el mo er tir, me te oba sel kuk klisichir e mo provide advice and consent. Me ng ua el ngar er ngii a teblo el, ng ua el sel domes e ng ua el kora kautok aika el eru el chad me ng. Ka me di kuk uldesuem el kirel sei. Me a ungil el question e Kambes, aki dirrek el mla oureor el obengterir a rechad er a llach, president a mla task er kemam el omes er a sel language er tia el llach er a tekoi er a housing. Me a kuk sel ua el preliminary assessment er a rechad er a llach me a kuk kosengam el kirel a, ak mla se tiang a dimlak el intention er kid a meruul er a llach el mo ua el tiang a mo members er tia el board a bo el mo require a confirmation er a Olbiil e ng tia kid a ng basically sel llach a specify el uasei tirka kid el chad er aika kid el agencies a mo dmak el oureor el mengetmokl er tia el ureor. And then dirrek el ngar er ngii a part er tia el llach el kmo sei, sel kuk le ua el bo el kora tia kid el commission sel bla el declare el kmo sei ng mla mo diak a housing crisis e ng ua bo el merek tia el program. Me ng kede, a president a omes er ngii el kmo sei a de bo de require tia el mo melai a confirmation er a, e kede ua di de prolong er a process. E maybe ng locha dirrek el diak el make sense a di de almost se kede medengei el kmo sei a director er aika kid el kakerous el agencies, tirkei a bla el appoint er tir a president el bong e ng ngera, what will be the basis for confirming er tirka el chad. Ng kora diak el sesa kmal merit er sei kid el kuk process er a mo confirm er a mo chedal tia el commission me ng a president a dirrek el omdasu el kmo sei, since tirka a oureor el obengkel a board er a Palau Housing Authority me a NDBP, e ng de sal mo create a kuk uaisei kid el kora ka betok el kakerous el board el dmak el oureor, kede dirrek el create a multiple layer bureaucracy el me ng di bo mekeud a ureor el merekong. Kumdasu e ng kede olengit er a ungil understanding er aika el rechad er a Olbiil me a rechad el oltaut aika el ureor me se bo lsebeched el oba sei kid el kora. Kumdasu el kmo sei a urgency a melasem el orreched aika el ureor me ng sebechir a rechad el mo start el take advantage er aika el ngeso er a tekoi er a udoud el mla mo available. Mesaul e Chief of Staff, ng ko di kid a kuk ker el mla er a media el lekong me kede mekerang el chelechang. Ng diak mada, ng ngar er ngii a ngodech el, Mister Moses, me kemiu a rechad er a media, ikei kid a kora kuk di mlo sebecham el share el mer kemiu a rechad er a media me a rechad er a beluu, el kirel a chelecha el Sunday. Di kuchais el kmo sei a president er chelecha el taem a ngar er a Taiwan. Kom mla mo medengei a Maderangebuked a ngar er a ukeruul er a Taiwan er chelecha el taem. Dirrek el kora mla mo klou el chad me ng tituokel a ukeruul er ngii me a president a mle take a time el mo ngar er sei, omes er a demal el mesal mo merek a ukeruul er ngii. Me ng last el kim kadecheduch e ng mla se ng kora di so far e ng kora di ungil a rokui, e ng di te locha mo melasem el mer chelecha el Sunday, chelecha el Friday, a lsekum ng di ungil a rokui e ng locha mo sebechir el kuk return er chelecha el me longeim el ureor. Sei kid a di ouchais er ngii, ng ngar er ngii a birthday? Okay, come on. Sulang a Chief, e ouchais el uasei chelecha el June 26, e ng kmal special day er a Walter Mariur Junior er a Division of Customs, Nicholas Aquino Junior er a Division of Customs, Rachel Jose er a Peleliu Elementary School, Bonifacio Ngiraiwet er a Airport Operations, me a Omeliakl Smus er a Bureau of Agriculture. Me a happy special day to you, e kom sulang el orrenges er a press conference er chelecha el sils, me a kuk next week er a Wednesday.